Хаттарыма виртуаль дөньялар һине көтә. Барыһы интернет селтәрендә, директта сәламдар һиңә илтә. Интернет, телеграм, ватсап, вайбер, гугл, мин көтәм һаман. Хаттарым ядам, бирешмә, югалма, һин атла яңы заман менән карама. Артка карама, бу суперблогер. Сердәрен интернет селтәрендә, теләем йондыз булып янырга. Тик һиңә ядам посттар, сторилс, рилс. Яләмә миңа лайктар куерга. Интернет, телеграм,